Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la, dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Te woxey roxon min yen te inooruna, a roxonin bata i roxondorin pin ke njaga kama in. Maaga inooru kam pin ke njaga kama in. Ker Daoud. Mene leya Ker Daoud. Maaga o tewa inooru, o tewa yen ta gara yaaga ka taxanu a jafa lenga de. O riko deɓola ta andoona yee ka ngat win kaga toorin no saax o canoonum ta ne'el Ami a Simen Ndiaye. Ay waay baay, dama ko nekk di mborke. A meerala koy ka ram sa ɓaato rooma, ka ram sa ɓaato rooma, to andoona yee o qoyole layafulaan de mbon koy jawmikino abi Allah me manum sumati. O qoyole layafulaan de, o qoyole layafulaan de. To meke koy fata leera nuun ne saltigi fa Njaxan geenu ke me oxu madageerna madag madag lo o feet um sufong ka xat leerona. Aca kaga ref Baye Karim Yal se boxutaan fa mem nderes farok tokum tokum de jege dit de. À l'âge de 10 ans bo fa ndiik, oxu na ɗo ref lo o maɗag maɗag ɗuwa to maɗagiro, o xaaga jam yoqmo xoyel ren fakama mboka mboy afa mamboy. Mambay ga'a to xene lankaɓe mano ɓato ɓay mano o ɗeeta nangam ke ta wida barke Alxuraan ka ɓisiden kama ñoket ndak diggante ke refna kama ñoket a gen no pin kene ne ang a inoora maka ceereer fawle kama maka ceereer o faɗaxolaxa jiba way fa pes ngoma ref ka. Ay jam ke jega mata in de fata puusel barke. Kam leya nuun ne a jega ka da mbaaj ina maaga tiya échec tiya ba jeg ina o sus ma xomo njaay o ndogonga xulu lang ka yaam ka songel. Kam leyonge o xaaga o ɗeetanga bo ɗeet o ɗeetanga bo ɗeet yaam awa jufolel. Même Mohamed kam bugo lam. Ay jam Kam leyonge o ɗeetanga bo ɗeet yaam awa jufolel nda kaaga jeg ke xam dam ten. Barke Aca ndam yo ten de. Alxuraan Karim bo gen weerona ten meke fa samen o fadaxole jik. Kam leyonge bay ga'o bo roka kam maka cereer pak nin tali le maga dure barke. Oxo sooma suptuna yo mete suptuna mbine na jalala clôture to o yaalum xada fule. Nda ɗeetangam o koor xene Aliou Wassime Sene. O njaay o ngooronge mete ndurotununa mbine ka jala to mbine ka clôture xalam payo kama to o yaalum xada fule kam mbine. To kam leyonge o ɗeetanga ɗeet bo par o ɗeetanga ɗeet o xaƴi mal na Aliou Sene olel. Kam leyonge ga ndura ɓato ndur ɗeetanama Modou Mafaru. Aca kene refu fa qoɗo koy waaw. Saltigi ka mota, saltigi, saltigi ka mota, saltigi barke baba xaye nu nga nu xan o seer nanga. Gey mana moƴ faaxa kene xof i mene i laqtiro leŋ. Mbiyo nang rek ka may coow le a coowe to anta ɓaato coowel, coow le a coowe to anta ɓaato coowel. Tik jegim pression leng gaynde mi. Ko koy te wa ma bay kan ka de ka koy te wa ka madak bo worate. Bay am defel de. Kam refana nuun koy ke jegna kam o xoyole. Ngam yo sax nda nu jego mbe o njiriñ. Axa rewe way yena nu nga keke fop kam o xoyole jegu axa nu nga yaal pangool ke koy yo'nooxa ngoor ke weke yen bo a ɗaana weke ndurel a mboña a ndica xa baxambaane xe mbaagate ten dara axa. Falu yiin fop owey kam koy a ñaana, a mbi'a débat deb den, a mbi'a bagage den. Ta nan fe Mabey numéro 2 kaak jeg meke koy. Mabey xay kam den koy, a fi'a bagage um. Mabey nuna nga'a nene. Waaw, leya dene Mabey xaye koy ka jeg supporter. Goor maak we ka ngenu meen, a ngenu Mabey xa tika xe yena andim ka cini ke mbudi ndax nama demo'oor we, ndax nam, ndax name, ndaxum an ka bo kiina anda. Kene yena meke tout droit Bakakak TV a xewta meke na ñoket. Waaw, nu nga xa tika xe ka yena continuer a yena Sarane. Xa tika xe koy o kiino kiin fo problème a lijta nderes farop kene waage yo. Xa tika xe ka yena continuer ndim ni yo xa tika xe njat yon nof ken tika xe ta mbodoox a waaga ref de ware waago fañ goor we. Aca kene no xoyole Mabey a xewta ɗiti woote Mabey bilay xewe xele yi denu daanu mooy xele bu nekk naan diw na maj bàyyi. Waaw, Mabey borom jine ye nekk noonu. Lii mos da am fii ci Silane la xewee nag, barke Rasulullah. Ñoket a fii ci Ñoket, Mabey borom jine ye fi woote de, xele bi Yàlla may ci jamono, barke Rasulullah. Ewite saltige yëpp nag. Kon fii nag ngeen xam ne fii mooy pencu Ñoket, penc bu mag bi moom moo nekk nii. Toppal leen ma ko def suivi ak Bakakak TV 100% ak Mbaye seen photographe. Dara du yomb gaay yi, ma ne leen dara du yomb. Ci Ñoket la de, fii lay xewee ci daje saltiki yi. Di leen wax Mabey borom jine moo fi woote. Affaire bi jëf jaxasoo nag. Mabey a ngi génne gaay yi, nee na génne leen ci biti, mu def ay bagaasam nag, toppatoo xale yi, def si ay débat débam. Waaw, kookoy Mabey. Xale ya ɓisa den mbina na nga yóbbu leen ca kër ga. Xale yi dañoo daanu continuer. Gis ngeen ko noonu fii ci Bawol lay xewee nag. Gaynde Bawol bee nekk noonu muy Mabey. Ñëw na ci xale yi di def solution. Oh, ñu sóoraale nag. Mabey a ngi ciy def ay bagaasam. Kookoy borom dimbal njaboot mi. Mabey ku Yàlla may la. Kookoy borom jine yi, xale bu ndaw nag, 22 ans wala 23 ans wala sax du ko mot. Cey suñu étudiante bi, cey borom Bambey ak li ko wër, barke Rasulaay. Kata lay mo kamo ngulang Mabey ko to ñaxam mi geni mo ngulang Joal Fadiouth genu Delta ngulang. Ale kono xaad kono. Nu menanga kem leya, a re'anga Joal, o xoyelene jeg ke xa lampa fidele ga pokaɓa i leya. Ga de leye o nok, ga de leye o paal oxu refna meen to saqe xam-xam, o paal oxu refna meen saq xam-xam, o ref ye saltige xoy waay saltige ref, o waaganga yet dami ɓay sole nem yet fo yo of i leya nuun ke waag tuma nuun. Ye o simala qol qac ref o nak original, o nunga e nako képp koo xamante ne am nga xam-xam te dangay wote wu ne saltige nga, dangay naaw te sama loxo man naaw ak sa ndey o foofu. Adama. Mbi ka o ndang rek. Adama Ndiaye Djiné ten na leya kaga. Ga maɓe yaxoynanga i njaaɓidanga, refe ga i ñak, ga i ñak, ga i ñak, ga i ñak ka i njalna, ga i nga ka i leyna i leyin. A maire lene xoyel Aissatou refna took auto nuun fe na jik wa caaf fe fo foof le, o xaaga moƴu ref o kiino yeng to nu nga i to nu ley ko leyem rok kam Bambey, ko leyem rok kam Bambey, fam ret bo Bambey rok kam Sindiane, soɓ maaga o njaƴo ngolonga ne ena mayta de ñaaminoyo. Oxu gen na Sindiane laamtaam, oxu gen na Sindiane a soɓanga to mayta rabdita no ret, laamtaam leyong, mi nangimo leya o niɓaan. Adama Ndiaye na leya de, Adama Ndiaye Djiné. Alo, alo, Adama. Kam ley me nemo leya o niɓaan. Ci'aam o ndik, ci'aam o ndik. Képp oxu andoona yee maanaam ko fog élément xe nuun anda yo xoox nuun, oxu fogna fans club ne. Lamtanamo a Mariama Diouf ya machine na kaɓna te leye Maysa ka ta sutniid a naqala damu ndaxar ne yoon fo ten, to ten ñaamu ñaam keruna jaam suusola yo. Mais ku leyma ta ref o niɓaanum xaƴ fan o ngulang xan i ndok maaga, kaga refe problème. Si kam dana fo naq we comme c'est pas possible, kam jega o togo naq bo c'est pas possible. Maɓe janganga école o prof éco famum ref ka nda jangim andim anide. Mais nak nuun we njangna fop nu ngupirama cang o ke no sinja xa fogo fa Maysa fe da marna yo o ref yo um o fadanga o lamtanama xadi ye xa taxu ta ñaama Maysa to rimiran. Mati Diouf i leyin mi Adama Ndiaye Djiné faki foma ke. Way way, Adama Ndiaye Djiné ke fa maaga way, Adama Ndiaye Djiné ke fa maaga way, Adama Ndiaye Djiné ke fa no ɗikole xëy o xoyole ke fa ngoor ke. Kam bug nu mbi'o ndang rek. Meke yo'noxa de ngoor ke mat. Nu mbiyanga o ndang rek xam lay fo nuun.